Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Ó, yiántun uggwá añí video sibi diyé. Refugee kempottún Rohingya fonnar iskulor mastor ókkol, ustad ókkol, zedur Rohingya fonnar student fuain ókkol asé, iín liyaré uggwá tará mocarar sáte plan program goríyaré uggwá program cúru goríyaré social media mazé video gorí ókkol viral goijjé dé dahá zar. Itará ziín fuainoré ustad ókkole, mastor ókkole ziín taalim der buzar. Onora itará hotá mazé ki buzí failla, ki zani failla, ki sini failla? Itará fuainoré ki buzáito sar, ki hoito sar? Añí to ekkána buzíyo no faillam, zaníyo no faillam, siníyo no faillam. Fuainoré ki buzáito sar dé, ki hoito sar dé, ki taá cíkaito sar dé, ei jiníccán buzí no faillam. Ar itará video saijjé dé social media mazé, koumoré ki buzáito sar dé, ki hoito sar dé, koumoré ki daháito sar dé itará, ei jiníccán buzí no faillam. Toi bout bái inne ekkán sual foida gorí fare, sual gorí fare, tuñí kiyólla buzí no failla? Itará to Rohingya fona fuainoré cíkacíki gorér, forafori gorar, fuainoré taalim der, buz der. Toi tuñí kiyólla buzí no failla? Hén hoiyar bout bái inne sual goille sual gorí fare. Sual gorí fare, añí to onora sualor yián zuab dite ki hoile, añárar Arkanor mazé beca beci mosjid madrasa ókkol aiccé. Tokribon ottún Háñsuratar óite, Merular madrasa óite, Háñsuratar madrasa óite, Nurulafara madrasa óite, Siddafara madrasa óite, Ferampur madrasa óite, Monnamar madrasa óite, Zimonhali madrasa óite, Mezampur madrasa óite, ekkán madrasa mazé tokribon nái hoileyo 1000, 1500, 2000, 4000, 5000, 10,000 héilla fuain accíl forafori mari. Iín ki fuain? Bekkún moloi bone de héndilla fuain. Ar eén ekkán fara nái de, fottí fara mazé 50 hána accíl, 100 hána accíl. Ekkán fara mazé 50 hána, sairgán fañsgán táke, 100 hána diyan tinan táke. Dhoóñr fara óile diyan tinan táke, cóñço cóñço fara óile ekkán diyan táke. Toi hé dun mosjid madrasa accíl de hé thaimot, edún Rohingya fuainne forafori gorí, ki moloi boinne, ki muhaddes boinne, ki muhtamim boinne, ki alem boinne, hoto kisimor hoto dhilla boinne. Baade yó Rohingya koumor bútore cótkara 40% elómdar boinne yó, elómdar bononor baade yó deccán giyói, zobingán giyói. Kiyólla giyói de? Yián dec ókkol giyói, zobin ókkol giyói, koum ókkol dorbedor giyói. Tósara, bari sára, dec sára kiyólla giyói? Ekkán yiánor ekkán sual asé to. Edún elómdar boinne cótkara zodi 40% zodi moloi alem bone, cótkara zodi 20% zodi mastor bone, hé hísabe milai dile total cótkara 60% Rohingya koumor bútore elómdar asé. Elómdar tónor baade yó baboijjot decó giyói, otóno giyói, zobino giyói, góró giyói, koumor dorbedor giyói. Iín ói kiyólla faijje? Séref ekkán wajah zoriya koum iín dorbedor lussán ói giyói de, foñte gañço ói giyói de. Kessú murar bakbar lokor adár boni giyói, doijjar masor adár boni giyói, duniyai mazé nilamot fori giyói. Kiyólla boinne de? Añárar mosjid madrasa mazé ustad ókkole añárare jahátor taalim no cíka, taalim no de, nizor otónor zobinor taalim no de. Dec táile keén de, dec no tákile keén de, otón táile keén de, otón sára óile keén de, ei jiníc iínoré forok gorí no de. No donor mazé koumottún jaháto no gole, nizor zobinor gairoto no gole, Bormar Buddhist governmentor hókumotor matá hátor mazé gulami zindigi hálotor mazé táa foijje, gulami zindigi goli giyói. Gulami zindigi goliyaré añárattú Bormar hókumotor kuli óite, sada óite, isim óite, king óite, bolic óite, rasta óite, kura óite, añc óite, guru óite, halis óite, meskuris óite, baluc óite, gadi baluc, beggún Bormar hókumotor añárattú furon gorí diya foijje. Kiyá? Bormar Buddhist hókumotor matá hátor mazé añára gulami zindigi táa foijje de, gulami zindigi dekkí de. Añára no azadi dekkí, no añára ekkán cánti dekkí, no ekkán añára jahátor taalim faiyí, no decór ekkán gairoti faiyí. Iín añáráre ustad ókkole no cíka de, taalim no de de, Yiánor zoriya añárattú Bormar British hókumotor Mogor gulami zindigi mazé táa foijjé dé, aziya 20-70 bosór baade Rohingya koum ekkuwar ki óigiyoi, dec sára, oton sára, bari sára, gór sára, zobin sára, dorbedor ói giyói goi. Murat gile bag ballukor adár boni giyói, doijja gile masór adár boni giyói goi. Duniya mazé nilamot fori giyói goi. Kiyór zoriya? E ceref añárar mosói modarasa mazé ustad ókkole añárare talim no de dé, no cíka dé, inor zoriya. Ehón yián añára hoitó saidde mor báiyain ókkol, zi Rohingya kemmor Rohingya fonnar iskul modarasa mazé, oinno oinno modarasa mazé tuáñra ziín forafori gorór, cíkacíki gorór, fuaindóre talim dór, student ókkolore. Tuáñra talim ína, ó baf Adamor zomanar cánti talim kela dór. Rastat dene aittó, fuke aittó, fosime aittó, bura buri dile salam goijjó, izzot goijjó, kodor goijjó, dua goijjó, ín ó baf Adamor cánti zomanar talim kela dór. Talimor zomana nái to ehón. Ehón zomana aiccé dé maramarir zomana, mairor zomana aiccé dé. Ehóne elome ham no dibó, elomor ham nái. Ehón mara de marar zomana aiccé dé. Zedún student fuain ókkol uçí aiyér, tuáñra fuainore mosói modarasa mazé, iskul mazé, hár tót, hár thaimot, goitte, boite, loitte, rastat, foñtot, duanot, tuáñra hutba diba de jehátor, talim diba de. Tó fuainottur jehátor, jehát golibó, talim golibó, baade decór yadgiri, zobinor yadgiri golibó de. Aziya añárare Bormar hókumote Moge kafere endilla gorí añárar maa boin ókkol haitté, maijje, dóijje, rep goijje, kotol goijje, añárar gura gura fuain ókkol, tuáñrar dóilla fuain ókkol haçi félaiye, mari félaiye, tuáñrar maa baf mari félaiye, tuáñrar bura buri mari félaiye, tuáñrar ustad mari félaiye, tuáñrar bái boin ókkol rep goijje, kotol goijje, haitté, maijje, talim ín diba de. Ín zettót diba, ya uçódde fuaindóttu, student fuaindóttu beggún gairot ín golibó. Añárar zobin Arkan, añárar zobin Arkan hoiyaré. Añárar oton Arkan, añárar oton Arkan. Añárar maa boin ókkolor bodola añára loiyum, añárar maa boin ókkolor bodola añára loiyum, añárar zominor bodola añára loiyum. Hoi, student fuaindóttu gairot íba golibó de. Tuáñra cántir zomanar, baf Adamor zomanar talim kela dóilla, ó Rohingya fonnar iskulor ustad ókkol. Ín ki gorór? Há? Rastat dene aittó, fuke aittó, bana aittó, bura buri dile salam goijjó, dua goijjó, ín ki hoór? Ín tuáñrattú talimor zomana ehón nái. Talim dibor ottó híbar nái. Tuáñra talim uin diba de, uin cíkaiba de, jehátor ín cíkaiba de, jehát cíkaiba de, mara de, mara cíkaiba de. Nizor zobinor gairoti cíkaiba de. E zobin sára tákile fuain endilla óiba de, oton sára tákile endilla óile, foriyar háñcot tákile endilla óile, foriyar zobinot tákile endilla óile, duniyar futbol boniba de. Ín cíkaiba de, ín cíkaiba de no. Ín ki cíkaile mor Rohingya fonnar iskulor mastor ókkol, ustad ókkol. Aittol borkalla baf Adamor zomanat hálotot fori giya goi. Ehón lorir zobana de, marar zobana, morar zobana, hálot íba aiccé de ehón. Ar elom edde holome ham no dibo, ya mara de mora aiccé de. Talim ín dó ya zedún student fuain ókkol uçí aiyér ín. Añára dourot no faillé no faillam, añára baf Adamor, añárar baf dada, far dada zomanat añára decór cánti no dekílam, añárar zomanat no dekílam, uçí aiyé de student fuain ókkole tará decór zobinor cánti óile dekíbolla, azadi cánti dekíbolla, azadi zindigi goríbolla óile tuáñra talim ín do na fuaindóre. Ín ki gorór? Aró social media mazé video saródde. Háire afsus ókkol. Ó Rohingya fonnar iskulor ustad ókkol. Zedún mosjid madrasar ustad ókkol asó, forafori gorór. Ekka gairot goijjó, nizor koumore haçi félai de, mari félai de, rep goijjé, kotol goijjé, ín ekka gairot goijjó. Zobin hára no félaiyo, oton hára no félaiyo, duniya futbol boni zaiba goi. Duniyar nilamot fori zaiba goi, Briticor nilamot fori zaiba goi. Doriyar masor adár boni zaiba goi, mura baf ballukor adár boni zaiba goi. Ese mor báiyain clip lamba ói giyé, mazorot, hono báiyain guccá bezani no. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.